Ye kembe jamaah ampun jangke teparan hari tarwiyah, arti tarwiyah mikir. Napi? Napi? Mikir. Berpikir. Lamun hari Arafah artinya mengenal atau mengetahui. Nah. Kembe jamaah sehingga tiang pelungguh disunatkan untuk berpuasa hari tarwiyah, puasa endah hari Arafah, berdasarkan makna oleh saq baruq niki. Nabi Allah Ibrahim alaihi salam, lamun sebut aran Nabi selain Nabi Muhammad, ndeq kirang meneng, ndeq kirang telu. Nabi Ibrahim sugih Nabi Ibrahim, laguq sugih lome. Bembeq doang sila ndeq tao rekeng, maren ulet tuan bilang lebuk lebak jamaah. Kebon bangket. Ie doang ngepek, laguq murah. Entaq perlu araq lime enem ngelus, wah, pada buang dia. Betul mau dengan sugih maraq niki yo. Nah, muq sugih niki kocap cerite laeq jamaah jangken bekorban. Pire siq bekorban? Bembeq doang 1000. Muq sampi siq bekorban endah 300. Onte 100. Mangkin tiang pelungguh kire-kire sai araq saq naq bekorban? Ya? Lueq anen tanjaq empaq korban doang tiang pelungguh daging. Mazhab Ibnu Abbas, yakni pisan isiq Rasulullah. Ie bebase, isiq dengan bekorban jaq kan bembeq kiblas. Kiblas biase deh? Ya? Kibas apa kiblas? Sebenar mun bahasa Arab jaq kibas. Kibas. Niki yang aslinya. Laguq aran mun ngerek care Pak Udanda jaq silaq no bejejale sede aran tisiq. Maicuk. Apa arti nicuk? Ama imuk. Kibas. Nah. Bekorban kibas, bembeq, sampi, kaum. Nah, niki siq dengan kibas. Ada siq dengan bekorban. Laguq lamun saq ndeq araq lalo isiq, kanggo trekeng tuah bekorban isiq saung. Araq re saung. Nah, mun ndeq naraq lalo bembeq jamaah, basen Ibnu Abbas, baq, ie isiq dengan kanggo isiq saung. Laguq lemaq lap, misal lamun temampu, poq araq siq tebeli bembeq, malik bekorban siq bembeq. Nah, laguq mun ndeq naraq lalo jangke temate, trekeng tuah bekorban. Nah, arah jamaah bini mun sekedar rajin saung jaq segerah dene arah. Manuk mame aran saung. Namun niki siq bekorban Nabi Ibrahim 1000 ekor kibas. Tentuk isiq sampi 300, onte 100. Mun taq peraji silaq jamaah pire jute. Onte doang jamaah. Anden taq juan onte, mauq taq meli bebalu araq 15 jamaah nggih. Nah, jangke malaekat bengaq kagum, napi lagi manusie. Nabi Ibrahim saq meni lalo. Bebase Nabi Ibrahim, "Oh, lamun kibas 1000, sampi 300, onte 100, nyalah aran. Ndaq araq artin leq aku. Wayah naran, andin kaq bedowe anak." Berembe jin anak jamaah tanggih? Mungkaq teperentah bekorban, ada mungkaq bedowe anak yaq korban. Basen Nabi Ibrahim. Kebetulan waktu niki jamaah ndeq neman araq bije. Sementare bijen saq langan Siti Sarah, aran due sebini jamaah tanggih, Siti Sarah dait Siti Hajar. Sendeq neman iniq bedowe bije laeq jamaah jangke Siti Hajar berumur 90 taun. Nabi Ibrahim 120 taun. Baruq-baruq selesai besunat. Aran 80 taun umur ampok besunat, jamaah. Andai nani dengan berumur 80 taun, kok tak sunat, berbeda. Marah maroang dengan tukang sunat, jaq bani tegen ada ndeq niki jamaah, nggih. Ini saq timin tetegen ngase. Ayo, sila Nabi Ibrahim, ndeq tang bedowe anak, tiang mun tekayun, bedowe bije jaq sila, pelinggih merangkat bae. No, ye ntan dengan, jamaah besuruq ntan dengan. Ne kembelo nyebang-nyebang doang nih jamaah tanggih. Yo, sai kan jangkaq merariq. Yo, lamun araq pekayunan ye sila, jadi Siti Hajar, kebetulan Siti Hajar niki budak mauq tehadiahin laeq siq Raje Mesir. Nah, laguq dimin kayun yaq merariq merangkat, mun pemerdeka sekeno jari budak, berarti tetep status maraq ntan manusie saq ndeq jari budak maraq ntan tiang pelungguh. Engkah tekanggo tujuan endah temen. Nah, mauq bije jamaah tanggih bepasengan Nabi Ismail. Dimin wah berumur 7 taun Nabi Ismail saq berinaq leq Siti Hajar. Nah, basen separo ulama jaq 13 taun. Nah, malem tanggal 8, maraq bian tanggal 8. Mesare, wikan mesare? Indo. Mesare totoq ngimpi. Lunasi nazarmu, wahai Ibrahim. Ape ntan kuah bejanji, ape ntan kuah benazar? Nah, mikir. Nah, ie pun teparan jelo, napi arti tarwiyah ne? Jelo berpikir. Ya, apakah saya punya mimpi dateng oleh Allah Ta'ala kenu, ataukah dateng oleh setan? Malik maraq laun tanggal 9. Ngimpi malik, lunasi nazarmu, janjimu. Nah, melengone, oh iye, Allah Ta'ala oleh dateng perintah seni. Nah, ie pun teparan hari Arafah. Arafah artinya mengenal. Mun wikanan. Arafah ma'rifat pada kenanya. Maraq laun tanggal 10, malik ngimpi maraq saq baruq. Nah, akhir totoq melaksana penyembelihan Nabi Ismail alaihissalam. Ie pun teparan tanggal 10 niki hari nahar lamun bahasa Arab. Hari penyembelihan. Nggih. Nah, beterus Sipang tali, sine tebecang, sipang ladik jamaah tanggih. Nah, terus sentiring oleh Mekah jok tong. Di sekeq taoq beraran-aran Mina. Masih diiling jamaah? Masih diiling? Napi kena ngiling? Hah? Ingat. No, sangkaq ya pot kena mun temeringet, tang matur pekiling. No, ndeq tang matur pengiling ya. Tiang matur pekiling. Mun dengan nggih. Nah. Iling pelinggih, inget pelinggih, saq paran aran Mina niki jamaah saq luaran haji selapun terbayang dua jamaah nggih. Ya, ya pun dimin tinget ruan anu melet doang lalu. Ndeq de melet jamaah saq lumbar nggih. Ya. Pokok selapuq dengan saq beriman, tebel iman, ya jamaah, ndeq naraq dengan ndeq melet lalo jok Mekah. Nunasang. Nah, laguq goyo, piran jaq araq, nggih. Dengan uleq-uleq jok mau tedatengin, teselaman-lamanin, teziarahin, tunas duduk Bapak Napi cerite pelinggih saq lumbar, wah, lumbar haji. Aduh. Ndeq ye telayu ni. Ndeq ye telayu ni, kepanas luar biasa. Mudah-mudahan ndeq ndai si anak ya iku ni jamaah. Nah, ni jaq anu. Ya tipis gati iman jamaah tadi. Kurang lebih 5 kilo, paling lueq 7 kilo ojok Mekah niki, Mina niki. Ye, tipan ngiring Nabi Ismail mamin. Nyakan saq leq langan tangge. Separe lalo tesaq mati di perintah neneq suruq mene-mene nanak endah yaq tegorok, endah yaq menggoda Nabi Ibrahim, jamaah nggih. Kapek siq Nabi Ibrahim. Setan niki menyingklang, jamaah nggih. Nah, kali menggoda sai tang Siti Hajar. Momot de bete ni. Kembe no anak lalo tampah no siq amaq. Yok segera naraq cerite amaq tampah anaken. Maq gorok anaken. Ya, ie pun jauq lade kone. Ie ampun jauq tali sineq becang. Yok kembe pun neq gorok anak. Ie tesuruq siq neneq jaq uni. Yok sangkaq lamun perintah Allah Taala jaq aku doang tegorok. Mun perintah neneq jaq rede. Ndeq bau isin pengaruh. Nah, terus kali tipaq Nabi Ismail. Deh, nyingklang-nyingklang be betian tao de tampah uni. Oh, ndeq naraq cerite amaq yaq gorok anak ya. Anden saq aq gorok jaq kembe jaq, ie tesuruq, ie teperintah siq neneq jaq. Ya, sangkaq mun Allah Taala perintah jaq. Perintah neneq ndeq tekanggo ndeq jalanang. Ite kaq saq tetampah rede kuni. Anden ite tetampah siq amaq teberbe. Lah, kebetulan ndeq naraq site beli sampi jadi korban. Ndeq taraq bani setaat-taat ampoq. Laguq Nabi Ibrahim maraq niki kelampang. Uan sekeruan ndeq bau isin pengaruhin tibalah tuli Mina lendang korban, nggih, lendang penyembelihan. Nah, to terbuka. Nabi Ibrahim, "Ya bunayya, wahai anak, inni ara fil manam, wiq bian wah kengimpi piran saq tindoq. Inni azbahuka fanzur madza tara." Aku teperintah yaq sembelih, yaq gorok kamu. Berembe menurut kamu? Ya abati if'al, wahai bapak, if'al ma tu'mar, dawek silaq dekaji laksana. Napi ntan pelinggih saq teperentah siq Allah Taala? Satajiduni insyaallah minas sabirin. Kaji yaq tekaji panggihin kaji. Napi kenan panggihin? Apa jamaah berombok? Lamun dengan seatasan siq ite panggihin unin. Lamun ite saq bawaqan jok dengan seatasan jaq cundukin unin. Nah, to tao ketepanggihin oneq siq Tuan Guru, to ketedait siq Tuan Guru. Nah, lamun ite jaq to kecundukin Tuan Guru. Anu, nggih. Ya, ndeq saq kene lah, jelo anu tang lumbar geleng deh. Iya, pelumbar diri, ndeq tao adat, ya. Dekaji panggihin kuda, panggihin kaji dalem keadaan sabar, daweg laksana. Oh, mun ite yo ndaq, segera ndeq tambah lalo. Nah, lamun nu bagus. Cuma ampure mami tiang matur sekediq. Araq entan tiang bepesen, araq entan tiang ya berwasiat sendeqman tiang tegorok. Aoq, tadi apa? Ampure pertame, dedet siq dekaji becang. Kembeq lantaran lamun ndeq kuat siq debecang, kaji bareh ngerupuk kaji. Oh iya, beng sakit pekayunan pelungguh. Iya, beng sakit tangan bareh. Baruq tekenoang doang ladiq kuat ngerupuk. Dedet siq dekaji becang. Wow. Kedue, bawaq andang muen kaji. Dendeq tiang andang atas, bawaq andang pegorok. Lantaran lamun tiang andang atas, dimin desriuqang, dimin serminang tiang. Periak pelinggih burung telaksana laut. Ketelu, kekes kelambin. Kekes kuace, tampe pakaian pelungguh, laun bakat ni siq daraq tiang. Iya, beng kurang pahale leq tiang. Dait laun ie muq serioqang serminang isiq inaq tiang lege bae kesusah kesedih. Oneq sehat seger lalo uleq-uleq yaq tejauqang kelambi saq bedaraq. Keempat, merang-merang siq dekaji asaq ladek. Muq wan saq merang, poq pecatan nyerekan tan dekaji gorok. Adeq saq aru tiang mate lantaran dendeq teng saq ngoneq lalo sakit tampoq tiang mate. Lah sedih tiang pelungguh mendengar wasiat, padahal kanak niki Nabi Ismail masih berumur 7 tahun, bahasa separa ulama, 13 tahun. Nah, kemudian, dekaji ican atau debeng jari titih. Beng tangkong tiang, tipaq inaq tiang. Adeq searaq tao endi min teleq dimin serioqang tangkong tiang, ye toq gitaq tiang. Nah. Maraq entan pelinggih jamaah. Kadang-kadang dimin wah merariq selesai inggas menu meni, mubiraq-iraq di semame tang bedelok tanggih. Lalo jok balen mentoaq tanggih. Ane. Ae belauq jari nane. Au inaq kan jaq wah taq tengari, repot to daye. Ape ya, anu, ane ne, be mah. Piring dait jembung. Adeq naraq to egitaq. Nah, jari nggih, adeq saraq to egitaq sangkaq kelambi tiang pelinggih depan daican. Inaq tiang adeq naraq to egitaq deh. Dait sampeang salam tiang tipaq inaq tiang. Muq de bebase, Sabar, lantaran niki adalah perintah Allah. Au. Selanjut sampunang pelinggih becerite atau bebase, berembe entan tebecang, berembe entan tegorok. Laun ie to lain perasaan inaq tiang sedih mbai taq kaye. Oh. Ape malik? Sampurayan. Ndaq bae de kejican atau ndaq de beng kanak-kanak saq dateng lito bekedek-kedek. Lai, lamun ie serioqang siq inaq tiang sermina, kaye entie kebeleq piran ampun tegorok kanak. Saq terakhir, sampunang lamun de panggihin, ape kene panggihin oneq? Nih. Becat lupa kan. Lamun dedait, nggih. Lamun dedait atau serminang, serioqang, cingakin kanak-kanak saq maraq ukuran tiang, nyerep pelinggih deh, lain arep pelinggih. Jaran ite ndeq teleq lalo. Laun iling pelungguh, inget pelungguh ojok tiang, pelinggih jari sedih, pelinggih jari susah. Niki entan tiang matur mamiq, silaq pegorok. Amuq mai. Nah, laguq dimin tembe jamaah, igo yuna ini leket belong Nabi Ismail. Yo, ape aran kene ladik sini? Yo, mamiq, sang kurang kuat entan denjek. Atau sang kurang merang jage niki, mamiq. Mun cobaan di batu jamaah, ladik plek, peleng due batu niki siq merang. Ape kenen ladik seni? Batu jaq saq tegeng peleng due. Empaq jaq saq embuk ndeq bau kembe-kembe. Bejawab ladik niki jamaah. Lasing pelinggih Nabi Ibrahim suruq tiang adeq saq peleng laguq Allah Taala kene ndeq-ndeq. Yaq tebani lalo, segera sidaq tampatiang siq Allah Taala. Nah, jamaah senamian tanggih. Muq dimin saq tetu gorok cobaan kedue kali. Bismillah, Allahu Akbar. Nyelem ladik niki tanggih. Maraq ruen belong Nabi Ismail, laguq ternyate kibas. Tegadingang siq malaikat Jibril sekutika nyelem idap ladik jamaah tanggih. Laguq mun pedas-pedasang selung jaq belong kibas niki peleng jamaah. Ndeq naraq lasing cerite dengan anak gorok kanak jamaah nggih. Laguq ye tuji siq Allah Taala mbe entah kemati liq neneq. Kedue, ye tuji jamaah kesabaran daripada Nabi Ismail. Apa taat terhadap perintah mamiq atau ndeq? Ternyate saq duaq niki lulus jamaah. Anden tiang pelungguh badeq tiang ndeq taq bau laksana. Kire-kire nunasan? Nah, iye, ndeq bau jari nabi sangkaq potong-potongan tiang pelungguh jari. Nah, dimin serioqang isiq malaikat Jibrail, saq maraq niki belong bembeq niki peleng burung belong Nabi Ismail. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bengaq lalo. Bejawab Nabi Ibrahim, "La ilaha illallah wallahu akbar." Bejawab Nabi Ismail, "Allahu Akbar walillahil." No, ya, pokok ie tekadu sangkaq lemaq dimin saq yaq solat Idul tanggal pire? Tanggal 10 jelo Ahad, insyaallah, nggih. Selaq antare takbir pertame, kedue, ketelu, dan selanjutnya, Allahu Akbar. Atau dimin mulai kemalem jamaah samalem-malem sampai dengan asar tanggal 13, tetep dengan bertakbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Nah, tanggih. Nah, sangkaq tesunatang tekebir, tesunatang temandi, lemaq. Walaupun dengan men sunat mandi. Laguq mandi hari raya, dendeq mandi men. Nah. Tesunatang tepuase, ndeq naraq kaitan yang satu dengan yang lainnya. Lalo sembahyang leq masjid, dakaq tendeq puase. Sembahyang. Mandi mun ndeq care, lalo sembahyang, puase ndeq care, mandi tetep sunat. Atau ndeq-ndeq tiang pelungguh senamian puase, ndeq-ndeq te sembahyang, mandi doang. Mandi doang mauq deh. Nah, sangkaq ndeq-ndeq kene, aro ndeq mai irap, telalo hari raya ndeq care puase, ngene nggih. Napi deh kita berpuasa jamaah. Mana-mana mun tendeq mauq sembahyang, ya. Ya mandi. Ya, mentah mandi, telalo lembah tambah. Nggak bangket nggih. Nah. Puase berembe, maraq atu tiang saq baruq, dakaq tendeq puase, sembahyang. Dakaq tendeq sembahyang, mandi. Nah, ape niat dengan mandi? Ku mandi hari raya Idul Adha. Nah, tanggih mun ndeq merkaq aten dah. Karena araq jamaah tani nggih mandi hari raya berekaat kan. Mandi hari raya fitrah dua rekaat karena Allah. Nah, sangkaq mbe-mbe tiang pelungguh. Muq lamun tetakbir, lamun tekebir jamaah, piran oleq mulai tesunatang dengan yen serep jelo tanggal 10. Ne, masya Allah, keliwatan girang jamaah. Masih kelemaq-lemaq wah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kadang-kadang biang-biang wah rame dengan kebir. Araq. Araq doang jamaah. Nah, laguq saq girang maraq niki dengan saq ndeq care girang ngaji.